Dragi Forever prijatelji, srdačno vas pozdravljam. Veliki pozdrav Montenegro. Hvala na divnoj najavi i hvala dr. Branislavu Rajiću na poverenju, jer mi je zaista čast i zadovoljstvo da vam se obratim na danu uspeha ovde u prelepoj Podgorici, gde se uvek osjeća neverovatna energija, entuzijazam i snaga Forever tima. Iako nisam danas fizički sa vama, verujte mi, srcem jesam tu. Među vama, u svakoj reči, osmehu i aplauzu. Hvala vam što širite Forever misiju, što rastete, inspirišete druge i pokazujete koliko je moćan spoj zdravlja, zajedništva i vere u uspeh. A sada, hajde da zajedno otkrijemo nove Forever proizvode koji donose svežu energiju, inovacije i nove prilike za rast. I krećemo od novih Start Your Journey paketa koje ste, verujem, već upoznali. I pitaću vas na samom početku, a šta ako ponudimo 3 različita Start Your Journey paketa da pokrijemo različite preferencije za proizvode? Ako svaki od paketa sadrži proizvode sa fokusom na naše aloe vera napitke? Šta ako su ovi paketi fokusirani da prvo podstaknu ličnu upotrebu, kasnije tek preporučivanje, mada preporučivanje može da krene i iz samih paketa? Šta ako paketi dolaze sa neverovatnih 30% popusta za Forever povlašćene korisnike i besplatnom dostavom? Šta ako finansijske pogodnosti omogućuju sponzor i Forever? Ovi paketi sadrže 1,5 bod proizvoda, što kupcu omogućuje prelazak na veleprodajnu cenu, tačnije na status asistent supervizora i 30% popusta. I to je ono što je neverovatno što ovi paketi nude. Pazite, mi smo nekada zaista morali kupovati proizvode za 2 boda u 2 vezana meseca, što je otprilike bilo oko 700 € u dinarskoj protivvrednosti. E sad, vi imate mogućnost da upola jeftinije postanete supervizori i da već narednog dana kupujete sa 30% popusta. E sad, za ovih 3 paketa kompanija je obezbedila 30% popusta. Kako? Pa na prvom mestu svako ko se registruje kao Forever povlašćeni korisnik ima 5% popusta i 2 vezana meseca da kupi proizvode za 2 boda kako bi postao asistent supervizor. Sa novim Start Your Journey paketom sponzor se odriče 15% od svojih 25% profita. Forever daje dodatnih 6% popusta na ovaj paket i zbog popusta viši sponzori dobijaju nešto manji bonus. I na taj način se došlo do 30% popusta za ovaj paket. Ja ću biti slobodan i reći da ovaj paket zaista nije 30% popusta. Jeste u odnosu na prethodni Start Your Journey paket, ali na 2 boda ovo je gotovo 50% popusta. E sad, rezultati iz test zemalja koje su 2025. radili u Švajcarskoj, Skandinaviji i Poljskoj kažu 24% više uključivanja novih saradnika, 72% više novih bodova, tačnije bodova od novih korisnika i 118 veći uspeh, procenata veći uspeh, da Forever poslovni korisnici postanu asistent supervizori koji uglavnom ostaju lojalni kupci. Ovo je prvi paket, Start Your Journey Sport and Wellness, koji je savršen izbor za aktivne ljude koji žele da unaprede svoje performanse, oporavak i kvalitetnu ishranu. Neću vam govoriti o sastavu jer ga možete vidjeti na web shopu i odlučiti se za jedan od ovih paketa. Sledeći paket je Skin and Body. On je namenjen ljudima koji žele da održe lepotu, negu kože i svakodnevnu rutinu nege tela i samim tim sadrži savršen komplet proizvoda za negu kože, ali i sve 4 aloje koje bi trebalo da se isprobaju da bismo mogli da pričamo ljudima dalje, jer suština
Forever koristi, preporuči, uključi. Sledeći paket je bestsellers, znači sa najprodavanijim proizvodima, savršen za oni koji žele da se upoznaju sa brendom, gde je Clean 9 i gde su najprodavaniji i najbolji proizvodi koji se koriste u Forever. Ako su ovi Start Your Journey paketi u potpunosti zasnovani na lična upotreba na prvom mestu, kako promovisati prodaju krajnjim kupcima? Jednostavno, predstavljanjem novog retail paketa za drugu porudžbinu. On se promoviše kao druga porudžbina po ceni od 30% popusta jer ste već postali asistent superviza. Prednost je da ima u sebi 10% besplatnog sadržaja. Kada se proda sve iz ovog paketa, osoba može da zaradi do 200 eura. Sadrži nekoliko komada proizvoda sa najvećom potražnjom, uključuje sve napitke od aloje i bodovna vrednost je 2 boda, što nov saradniku automatski omogućuje status aktiviteta od 4 boda u prvom mesecu svog rada. Ovaj novi retail paket, opet kažem, možete pogledati na šopu, ovde možete vidjeti šta sadrži, a ja se zaista tu ne bih zadržavao. Sadrži najpopularnije i najprodavanije proizvode koje trenutno imamo. Ovo je zaista jedan neverovatan, unapređen start za Forever poslovne saradnike. Ako imate osobu koja zaista želi da radi ovaj posao, koja ima poslovnu ambiciju, pomozite mu da reši sa sobom i da kupi Start Your Journey paket koji ima 30% popusta. Vidite i sami cene na FLP shopu i moći ćete objasniti neverovatnu razliku. Sledeći korak je da kupi retail paket, da ga rasproda, da zaradi svojih 200 eura i na taj način već od starta ima aktivitet od 4 boda. No, idemo na sledeće proizvode koji su apsolutno fenomenalni. Jer vidite, očekuje se da će do 2030. godine globalno tržište seruma za lice dostići vrednost od 8,62 milijarde američkih dolara. Prosečna godišnja stopa rasta računata je sa 6,6%. Zašto? Starenje globalne populacije i sve veća svest o održavanju, potrebu održavanja zdravlja kože, tačnije mladolikosti kože, će verovatno pokrenuti ovaj rast. Mi smo to imali sa našim divnim setom Logic by Forever, a sada imamo 2 nova fenomenalna proizvoda koji su za dan i za noć. Tako da upoznajte Forever vitamin C i Forever Bakuchiol, koji daju ciljanu negu kože u duetu za dan i noć. Od dnevnog sjaja sa hidratacijom uz vitamin C do noćnog obnavljanja kože i peglanja bore sa Forever Bakuchiolom. To je ono što je najnovije u našoj kompaniji. Zašto ova 2 proizvoda? Pa zato što pružaju ciljanu negu kože u jako jednostavnom duetu. Dan i noć. Vitamin C je namenjen za jutarnju upotrebu, da koža izgleda blistavije, a Bakuchiol je namenjen za noćnu upotrebu kako bi se vidno smanjili efekti starenja. Sad, svaki proizvod je prebogat aloe vera. I ja mislim da to vrlo dobro znate. Svi naši proizvodi su prebogati aloe vera. Mogu da se koriste u kombinaciji sa svim Forever proizvodima za negu kože i veličine održavaju poslovni model koji su od 30 ml, znači pogodni za putovanje. Koja nam je ciljna grupa? Pa pre svega milenijalci, generacija X, koji traže podršku za održavanje kože kako stare. Zaista, oni hoće da zadrže mladolikost i ovo im to omogućuje. Zatim, potrošači svih starosnih grupa koji postaju svesni održavanja i potrebe da im koža izgleda mladoliko, oni koji traže rešenje za određena ciljanu negu kože, tipa da umanje staračke cveke, da umanje bore i tako dalje, i oni koji traže
komplementarni duo Forever proizvoda koje bi podelili na društvenim mrežama. Sad, kako se ovo uklapa u trenutnu rutinu negu kože kompanije Forever? Ovde je primer sa našom Logic by Forever kolekcijom. Jako je bitno razumeti da lice mora biti apsolutno čisto. Zato se uvek stavlja prvo gel cleanser. Da li će se koristiti Logic by Forever ili Infinity kolekcija ili delovi kolekcije za ciljanu negu kože, sasvim je svejedno, ali prvo mora da se koža očisti, da bude potpuno čista. Jako je dobro posle naneti tonik. Ovo je Aloe Essence Logic by Forever tonik je izuzetan da tonira kožu, potom vitamin C za jutarnju negu i Logic by Forever Gel Moisturizer. Međutim, ukoliko su sunčani dani, jako se savetuje da se dodatno nanese i krema za sunčanje, upravo zbog ovog vitamina C. A što se tiče večernje upotrebe, opet idemo istim redosledom. Prvo moramo dobro da operemo kožu, znači da koristimo cleanser koji nama odgovara. Ako je koža starija, suva i zaista ima puno bora, bolje koristiti Infinity. Ako je koža mlađa, Logic plus sve ovo. Aloe Essence, bakučiol koji se stavlja i potom gel moisturizer na samu kožu. Sad, ajde da pogledamo malo detaljnije ovaj Forever vitamin C. Kaže, osvetljavajuće mleko za lice, koje će dati blistavost i neverovatnu hidrataciju, što je jako bitno preko dana. Koje su ključne prednosti? Daje klinički testiranu veoma snažnu koncentraciju od 6 vitamina visoko stabilnog, to ću posle objasniti, oblika vitamina C. Veoma je lagana, svižninkasta tekstura koja se tako lako upije u kožu. Imao sam prilike da probam, tako da znam vrlo dobro. Odličan je za jutarnju upotrebu i bogat je aloe verom. On promoviše izgled blistavije, svetlije kože, znači jednostavno kože koja odiše zdravljem i koja odiše, kako da kažem, jednostavno odiše zdravljem, svetla je i hidrantna je, jaka je i nahranjena. Pomaže u smanjenju pojava tamnih fleka, finih linija i bora i zaista izuzetno neguje kožu. Pomaže da se ujednači tekstura kože, znači da nam koža izgleda ovako jedinstvena kao što moje izgleda. I izuzetno je jak antioksidans koji pomaže da se zaštitimo od svih stresnih faktora iz okoline i istovremeno pomaže u elastičnosti i čvrstini kože. Ovo zvuči malo čudno, ali suština je da naša koža mora biti elastična, ali i zategnuta. To je ono što ovaj vitamin C na koži i omogućuju. Formulisan je za upotrebu na svim tipovima kože, nema dodatnih mirisa, parabena, ftalata, sulfata, svih veštačkih supstanci, potpuno je veganska, čista formula i naravno dermatološki je testirana, ali nije na životinjama, već na našim saradnicima. Ključni sastojci. Sad će ovo biti najgori deo. Tetraheksildecijlaskorbat ili ti oblik vitamina C koji je rastvorljiv u mastima, THD. To je mnogo stabilniji oblik koji zaista može da prodre duboko u kožu i da odradi antioksidativni posao koji je potreban da odradi da bi se zaštitilo od svih stresnih faktora iz okoline. On takođe pomaže da se ujednači ten, tačnije da se smanji pojava tamnih fleka, da se ten osvetli. Potom, tu je gel iz lista aloe barbadensis. Znamo da naši proizvodi, prvi sastojak uvek je aloe barbadensis miler. Znamo da hidrira kožu, da zateže kožu, da zaista smiruje sve probleme na koži. Ali ono što je najvažnije, naši listovi se beru ručno, obrađuju se aseptično i koriste se Foreverova patentirana metoda da se sačuva svežina i efikasnost. Tu su potom hidrolizovani estri jojobe koji pomažu
u prirodnoj barijeri vlažnosti kože, važnije je da se koža ne isuši. Takođe da koža izgleda negovano. Tu je potom ovaj etilinoleat, ne morate razmišljati puno o nazivu, ali to je oblik linolne kiseline koja pomaže održavanje balansa pH ravnoteže kože, tačnije da bude pH ravnoteža kako treba. I jedan veoma bitan sastojak, izosorbid dikaprilat, opet zvuči čudno, međutim to je jedna masna kiselina srednjeg lanca, koja jednostavno pomaže da tokom dana se koža ne isuši. To je veoma bitno. Znači, kada se nanese vitamin C, ovaj sastojak pomaže da koža bude hidrirana, ali da se tokom dana ne isuši od vetra, od sunca, od svih ostalih situacija koje se događaju tokom dana. Kako ga koristiti? 1 do 2 pritiska stavite na vrhove prstiju, nanesite na dobro očišćenu kožu, dobro utrljajte i vidjet ćete da ćete biti oduševljeni. Posle toga, pogotovo ako su sunčani dani, nanesete kremu za sunčanje i vašu omiljenu hidratnu kremu. I sad prelazimo na fenomenalni Forever Bakuchiol, koja je biljna alternativa retinolu, koji hidrira kožu i istovremeno radi peglanje. Sadrži potpuno prirodnu biljnu alternativu retinolu, koja pomaže da se koža obnovi, dovoljno je nežan da se koristi svaki dan, jer to je voćna kiselina, zbog toga je to jako bitno. Prebogati aloe vera ima divnu svilenkastu teksturu koja se veoma lako upija u kožu. U njemu se nalazi samo 1% bakučiola i verujte mi, to je više nego dovoljno. I to je sa druge strane potpuno sigurno za svakodnevnu upotrebu da bi se smanjili vidljivi efekti starenja. Vidljivo ujedničava ten, zaglađuje teksturu kože, pegla naše bore, smanjuje pojavu finih linija i bora. To je ono što je najvažnije, što većina ljudi traži, ali nikada pojedinačno, uvek u kompletu sa ostalim Forever proizvodima i vidljivo smanji pojavu pora i staračkih fleka. Dalje, formulisan je naravno za upotrebu na svim tipovima kože, nema dodatne mirise, parabene, ftalate, sulfate, znači potpuno je prirodna, veganska, čista formula i dermatološki testirana. Sad, što se tiče ključnih sastojaka, vidite, bakučiol je biljna alternativa retinolu koja se dobije iz listova i semena biljke bapči. I to je inspirisano tradicionalnim ajurvedskim i kineskim biljnim praksama. Bakučiol je zaista veoma nežna alternativa retinolu, koji je oblik vitamina A. Promoviše da se ten ujednači, da se poboljša opšti osjećaj na koži, da se zaista osjećamo mladoliko, da taj osjećaj na koži radi svoje, da pomogne u smanjenju pojave finih linija i bora, a klinički je studija pokazala da se vidljivo smanjuju pojave bora i finih linija kao i neujednačenog tela, tačnije staračkih pega. I mnogo je manja verovatnoća da će izazvati bilo koje neželjene probleme sa kožom u poređenju sa retinolom. Sledeći sastojak, da ne ponavljam ponovo, je iz lista aloe barbadensis. To je ključni sastojak. Hidrira kožu, zateže kožu i daje koži zaista izgled zdrave kože. I hidrolizovani estriojobe, jer tokom noći mi nemamo te stresne situacije kao tokom dana, tako da oni pomažu održavanje prirodne barijere u vlažnosti kože i dodatno vlaže i hidriraju, neguju i hidriraju našu kožu. Kako se koristi? Opet, posle čišćenja lica, 1 do 2 pritisaka na pumpicu, nežno utrljajte u vaše lice i vidjet ćete kako će polako vremenom vaše bore nestajati. Iako je poznato da je bakučiol mnogo nežniji od retinola, uvek je zgodno isprobati ga na unutrašnjoj strani potlaktice, čisto da ne bi imali crvenilo i neželjene efekte.
Sad, kako Forever Bakuchiol konkuriše drugim proizvodima u Foreveru? Ne konkuriše. Mi samo možemo da kombinujemo da bismo dobili potpuni efekat. Jer Forever Bakuchiol postiče izgled obnovljene kože, zategnute kože smanjenju bora. Sa druge strane, hidrantni serum pojačava hidrataciju gde je potrebno sa 4 vrste hijaluronske kiseline. Infinite by Forever Filling Serum daje koži čvrstinu kada je ona opuštena, zahvaljujući peptidima koje ima u sebi. I sa treće strane, Replenishing Skin Oil daje glatki izgled kože i vraća vlagu zahvaljujući vitaminom E i retinal palmitatu, znači kad je koža izuzetno suva. Samo ih treba kombinovati. Ovo nije konkurencija, ovo je kombinacija. Sad, kako pokazati ove proizvode? Jednostavno, kupite ih, probajte ih na svojoj koži, da možete ispričati iskustvo. Potom osobi na šaku stavite vitamin C, neka namaše, vidjet ćete efekt. Potom neka stavi Bakuchiol, namažite, vidjet će efekat u odnosu na jednu i u odnosu na drugu. I to je najbolji način predstavljanja proizvoda da ljudi osete na svojoj koži. Kako da preporučim? Pa, jel znate nekoga ko traži ciljana rešenja, tipa da smanji pege, staračke fleke, da ispegla bore, da doda hidrataciju kože? Fokusirajte se na sve ono što izdvaja Forever vitamin C i Forever Bakuchiol, jer Forever vitamin C daje snažnu, klinički testiranu koncentraciju 6% izuzetno stabilnog oblika vitamina C. Bakuchiol sadrži 1% bakučiola, biljne alternative retinolu, za koju se pokazalo da je nežnije za kožu od tradicionalnih retinola. Oba proizvoda su prebogata čistim gelom iz unutrašnjeg lista aloe vera, veganske čiste formule i oba proizvoda su, kao što sam rekao u jednom momentu, pogodna za putovanje jer su ispod ograničenja veličine ručnog prtljaga od 90 ml. Kome preporučiti? Pa pazite, potencijalni korisnici su na prvom mestu milenijalci generacije X. Oni hoće da održe svoju kožu mladom. Svi vaši korisnici koji koriste Forever proizvode za negu kože i traže ciljenu negu, jer jako puno ljudi me pita kako da skinem staračke pege. Jako puno ljudi me pita kako da ispeglam bore. Evo ka rešenje. Česti putnici, jer su oba proizvoda pogodna za putovanje. I podsjetite svakog vašeg kupca na mogući popust, jer kad se kupe oba proizvoda zajedno, postoji i popust. Na to imamo rebrandiran Forever Freedom. Znači, pojavljuje nam se do kraja decembra, nadam se, novi Forever Freedom u novom pakovanju. Vratit ću se. Forever Freedom je, znate i sami, naučno dokazana podrška za zglobove sa svim blagodetima aloe vere i pakovanje 1 litar. Ono što je jako bitno, novi je poboljšani ukus citrusa jer je dodat limun. Znači, uz naranđu je dodat limun, tako da je ukus sada mnogo bolji i da sadašnja formula je bez morskih ljuskara. Boca je od 50% recikliranog materijala, kao i sve ostale boce aloe napitaka. Ima sve sastojke koje naši saradnici poznaju i vole, a koji im pomažu u održavanju zdravlja zglobova. I dalje je dijetetski, tačnije prehrambeni dodatak ishrani koji sadrži čist gel iz lista aloe vere koji Forever proizvodi. Koje su ključne prednosti Forever Freedoma? Hajde da se podsjetimo, jer kažem da ovo sve znate. Ima 3 naučno dokazana hranjiva sastojka koje podržavaju zglobove: glukozamin, hondroitin i MSM. Sadrži 100% čisti gel iz unutrašnjeg lista aloe vere, jer on pomaže ne samo u zdravljima creva, imuniteta, prirodne energije, on pomaže, zahvaljujući ligninima, da svi ovi sastojci uđu u zglobove i urade svoj posao. Pomaže funkciju pokretljiva zglobova, podmazivanje hrskavice iz zglobova, jednostavno osnova za aktivan način života
jako je bitno da je nova formula bez morskih ljuskara, tako da ljudi koji su alergični na morske ljuskare mogu da koriste naš novi Frido. I naravno novi i poboljšan ukus. Da se podsjetimo, Dijelis Vista Aloe Barbadense, zdravlje creva, zdravlje imunog sistema, dizanje prirodne energije. Ručno se beru, antiseptični proces, sve to stoji. Suština je, aloe ima ligninu u sebi. I zahvaljujući njima, glukozamin, hondroitin i MSM mogu da uđu u zglobove. Glukozamin sulfat, ovde vidite šta sve piše, ali glukozamin je zaista proizvod koje naše telo samo pravi. I taj glukozamin omogućuje da se zadrži tečnost u zglobnim površinama, u hrskavicama, u tetivama, u sinovima tečnosti, da zglobovi ostanu pokretljivi. Hondroitin sa druge strane dovlači tu vlažnost u zglobove, tako da njihova zajednička funkcija omogućuje da zglobovi ostanu podmazani i pokretljivi. MSM ili metilsulfonilmetan je organski sumpor. Svi znate da su sumporne banje zakon za zglobove. On zapravo smanjuje zapaljenske procese, smanjuje bolove i on omogućuje da se vrati adekvatna pokretljivost u samim zglobovima. Kako se koristi Frido? Pa preporučena preventivna količina kod onih osoba koje imaju neke minorne tegobe je 0,6 decilitra 2 puta dnevno, uvek pola sata pre jela, dobro promućkati bocu pre upotrebe i nakon otvaranja držati u frižideru. Ja vam se najiskrenije zahvaljujem na pažnji. Još jednom vas srdačno pozdravljam iz Novog Sada. Žao mi je što nisam mogao biti fizički sa vama u Podgorici, ali verujem da vam je predstavljanje novih proizvoda značilo i jedva čekam da se ponovo vidimo. Hvala na pažnji i doviđenja.